Teˇ hkaˇ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o le, teˇ geh loꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hk'a peu-eˬ น้องดา teˇ g'aˇ taˇ te loꞈ la laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ hkui ngaˬ ไลฟ์สด te chehˇ k'oˆ ma, teˇ hkui leh le, taˇ te loꞈ la laˇ sheˍ le, haꞈ laˇ maˇ g'a mehˍ le, haꞈ laˇ maˇ g'a le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ a ciˉ laˬ leh ve le, a ma te le k'o k'o yaꞈ nyi heh hk'aw kanˉ ca te leh le, mvuhˇ hpeuꞈ e law le, mvuhˇ hpeuꞈ e law, te caˇ te dawˬ a le a, te caˇ te dawˬ a le a le, mvuhˇ hpeuꞈ sheˍ awˬ lawn mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Choˬ paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ lehˬ ve g'a caˇ k'o le, kuˬ laˆ mehˍ le, awˬ to maˇ gaˬ la kaꞈ mvuhˇ hawˬ hk'a suh kuˬ laˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ ciˉ laˬ leh ve le, a laˬ hk'e suhˍ hiˉ naˇ hti hk'e leh ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, laˬ leh ve kaꞈ maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ lawˬ naˍ ve hehˉ tehꞈ dawˇ ve htaꞈ pa taw le. A ciˉ awˬ yanˇ lehˬ kaꞈ laˬ ve mehˍ le. Teˇ peuˬ ciˉ chehˇ piˇ a, maˇ chehˇ piˇ a k'o yawˇ hui ca maˇ mawˬ ve k'oˆ ma. Ca maˇ mawˬ a k'o lehˬ g'aˇ hteꞈ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ law k'o, maˇ feu piˇ a k'o ca maˇ mawˬ ve le. Yawˇ kaꞈ cuˇ caˇ leh, a yiˇ yuˬ leh na laˇ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ leh, teˇ haˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Facebook ไลฟ์สด hpawˇ, ไลฟ์สด htaˇ law k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ chehˇ tawˆ piˇ taˍ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi lehˬ, a cuˇ yaꞈ ราชการ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi yoˬ le. Saˉ naˆ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve tuˉ k'o jehˇ peuˬ a ve yoˬ le yaꞈ nyi lehˬ. A cuˇ yaꞈ saˉ naˆ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ a ve le yaꞈ nyi awˬ ภาษา hpawˇ, a yiˇ uiˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve le วันมาฆบูชา k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˆ teˇ hpaˍ law k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ, a cuˇ yaꞈ ราชการ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, awˬ yanˇ g'a ve hk'a suh naˉ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve le. Awˬ ha g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ la-oˬ law le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo Facebook fan page hpawˇ le awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ laˇ-oˬ lawˬ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ le naˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ gaˬ laˇ-oˬ lawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi lehˬ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Facebook hpawˇ peuˬ aˉ k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ ve law k'o kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le g'a ga chehˇ tawˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le suhˉ peuˬ 3 nyi hpehꞈ ve yoˬ. 2 ha pa, February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 16 nyi, aˉ nyi htaˇ 8 nyi law k'o yaꞈ nyi 8 nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi hk'awꞈ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ teˇ haˉ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh chehˇ a leh choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'aˇ suh lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo lehˬ hehˆ paˍ miˬguiˬ laˇ chi g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ meuˇ loꞈ la taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ chaw yawˇ k'ai ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ lehˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ jaw k'ai leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ laˇ chi g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ loꞈ e leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh, iˉ kaˆ laˇ chi g'uiˬ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ hehnˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Lehˬ chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le yaꞈ nyi 16 nyi taˍ leh 18 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai ve hk'a suh le, teˇ nyi nyi k'o kaˆ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ nyi nyi law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai ve chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ cawˬ law le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ hk'aˇ htawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve chaw le mvuhˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ maˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o awˬ hk'e taw maˇ maˇ jaˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve tehˆ g'a taˍ ve maˇ jaˇ law mehˍ. 100 ve awˬ hk'aw lo 70% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ chi g'uiˬ อันดามัน hpawˇ maˇ k'oˆ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ laˇ chi g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ le 70% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ 40% taˍ leh 60% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le กรุงเทพ hpawˇ law k'o kaꞈ 40% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ kaꞈ 40% ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ law le a ciˉ cawˬ ve kaꞈ, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 30% ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve nyi shaˍ le, yaꞈ shawˉ naˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ na hpawˇ law k'o lehˬ le moˍ fiˆ cuˉ daweh te leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ kaˆ jaˇ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก maˇ k'oˆ กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร te leh เพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ le teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ law mehˍ. เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 30% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi 16 nyi taˍ leh 18 nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% taˍ leh 20% behˬ hoˆ taˍ leh teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ 19 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ law k'o kaꞈ 20% taˍ leh 40% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ ngawˇ ngawˇ te a ve yoˬ le. Mvuhˇ haw kaꞈ laˬ teˇ hkui k'o mvuhˇ naˆ, yaꞈ hk'aˇ taˇ vaˇ tuˉ k'o mvuhˇ cha lehˬ daꞈ a mehˍ le. Hk'e k'o aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ chaw teˇ pawˆ k'awꞈ haw a laˇ law k'oˆ ma เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o kaˆ jaˇ k'oˆ laˇ mawˬ le, maˇ shu daꞈ le. Mvuhˇ hk'aw leh hk'aw hk'oˆ hpawˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ le. Hk'aw shaˍ mvuh k'o shaˍ gawˬ leh shaˍ kaˆ ve ceˇ le. Chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ shehˆ nyi 16 nyi 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ 16,462 g'aˇ ceˇ mehˍ. 16,462 g'aˇ ceˇ. Leh yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve tuˉ k'o 27 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ 818 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ ve a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh k'ai peuˬ ve law k'o 22,516 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve law k'o kaꞈ, nyiˇ laˬ hkawꞈ sehˉ g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve htawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai taˍ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve caˇ lanˇ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi le จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ 55 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. พะเยา hpawˇ 39 g'aˇ, จังหวัดแพร่ 65 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ hkawꞈ g'aˇ, ลำปาง hpawˇ 46 g'aˇ, ลำพูน hpawˇ 10 g'aˇ, จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ 93 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh จังหวัดตาก 90 g'aˇ, กำแพงเพชร hpawˇ oˬ yaꞈ nyi maˇ jaˇ law mehˍ, 165 g'aˇ ceˇ mehˍ le จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le จังหวัดเชียงราย hpawˇ ve a le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htawˇ le จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve nyiˇ moˍ pehˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ moˍ law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ tehˆ g'a taˍ ve RT-PCR tehˆ g'a taˍ ve. Yaꞈ nyi le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 55 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le ชุดตรวจ ATK yehˇ leh yaꞈ nyi tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve 687 g'aˇ ceˇ mehˍ le. เชียงราย hpawˇ le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve naˉ. Yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ law le hk'e k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ RT-PCR awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. เชียงราย ve awˬ hk'aw lo 17 g'aˇ ceˇ, แม่สาย awˬ 22 g'aˇ, เวียงชัย hpawˇ 10 g'aˇ, อำเภอพาน hpawˇ shehˆ g'aˇ, เ Ceˇ sehˉ hpawˇ teˇ g'aˇ, a hpui hteu hpawˇ teˇ g'aˇ, meh laˇ hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le chaw. Naˆ tsuhˇ yehˬ RT-PCR tehˆ g'a taˍ ve teˇ moˍ naˉ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le ชุดตรวจ ATK tehˆ ve awˬ hk'aw lo a naˍ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve naˍ taˍ sheˍ mehˍ. อำเภอเมือง จังหวัด ceˇ haiˉ hpawˇ ve อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo 181 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Mehˍ sehˉ awˬ 136 g'aˇ. Mehˍ faˍ lo aˉ hpawˇ 43 g'aˇ. อำเภอพาน hpawˇ 28 g'aˇ. อำเภอ Viˇ paˍ paˇ hpawˇ 25 g'aˇ. Viˇ paˍ paˇ awˬ 25 g'aˇ le mehˍ caˇ hpawˇ 49 g'aˇ. เวียงชัย hpawˇ 28 g'aˇ. Mehˍ suhˉ hpawˇ le 43 g'aˇ. Ceˇ sehˉ hpawˇ 28 g'aˇ. อำเภอเทิง hpawˇ 29 g'aˇ. Ceˇ hkawˉ hpawˇ ngaˇ g'aˇ. Mehˍ laˇ hpawˇ 19 g'aˇ. พญาเมนราย hpawˇ hkawꞈ g'aˇ. Paˍ dehꞈ hpawˇ 38 g'aˇ. ดอยหลวง 12 g'aˇ. เวียงเชียงรุ้ง k'awˇ g'aˇ. ขุนตาล hpawˇ awˬ g'aˇ ceˇ mehˍ le chaw. Ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve ชุดตรวจ ATK tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 687 g'aˇ yoˬ le. Chi lehˬ ceˇ haiˉ hpawˇ tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e le naˍ le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ 277 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 277 g'aˇ le chaw naˆ tsuhˇ yehˬ RT-PCR hpawˇ tehˆ g'a taˍ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh law mehˍ le yaꞈ nyi le. A naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh ve law le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw le ATK yuˬ leh tehˆ piˇ ve ceˇ le. ATK yuˬ leh tehˆ piˇ ve 5950 g'aˇ tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 1985 g'aˇ ceˇ. Oˇ htoꞈ jaˇ caꞈ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด ATK hpawˇ tehˆ g'a ve 1985 g'aˇ ceˇ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˬ jaˇ ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve 39 g'aˇ cawˬ law le. Maˇ awˬ ve lehˬ le maˇ naˬ jaˇ leh a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve maˇ law le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui nawˬ hui sa taˇ g'a taˍ ve hk'a suh hk'a shuˍ yoˬ le. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve chaw สายพันธุ์ โอมิครอน ceˇ le. โอมิครอน chaw pehˉ daꞈ ve ngaiˬ jaˇ vaiˇ jaˇ ve awˬ pfuhˇ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, caˇ htaꞈ caˇ pehˇ daꞈ k'ai ve kaꞈ vaiˇ jaˇ ve yoˬ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui a naˍ โควิด g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ maˇ k'ai chehˇ ve lehˬ, yehˬ k'a naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ law mehˍ. Peuˬ taˉ k'o naˍ baꞈ nyiˇ lehˬ le, kanˉ te kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ k'ai ve law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ naˉ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, mawꞈ htawꞈ kaˇ tiˆ jaˇ kaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o yaꞈ nyi a maˇ te ve lehˬ, mehˇ coˇ สันทราย teˇ taw hpawˇ mehˍ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ jaˇ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ le dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le, a maˇ pawehˇ cawˬ ve lehˬ, a maˇ te ve lehˬ le. Yaꞈ nyi chaw อำเภอสันทราย mehˇ coˇ hpawˇ le มหาวิทยาลัยแม่โจ้ awˬ hk'aw lo ปริญญา yuˬ ve yoˬ le. ปริญญา yuˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi le yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ hk'a gaˬ le chaw kaꞈ maˇ jaˇ, mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ tiˆ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi มหาวิทยาลัยแม่โจ้ awˬ hk'aw lo le liꞈ hiˆ awˬ peuˬ taˍ ve le ปริญญาตรี ปริญญาโท hiˆ awˬ peuˬ taˍ ve le hk'e te leh ปริญญาเอก kaꞈ hiˆ awˬ peuˬ taˍ ve htaꞈ ปริญญา piˇ ve ceˇ mehˍ. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ yaˇ miˇ le k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve yaˇ miˇ สมเด็จเจ้าฟ้า le กรมพระศรีสวรรค์ k'oˆ ve le jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ yaˇ miˇ laˬ leh le yawˇ awˬ ta te leh laˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o laˬ ve awˬ shehˍ ma lehˬ le สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ yoˬ le, yawˇ laˬ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi yawˇ ปริญญา ca piˇ la taˍ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ปริญญา yuˬ ve lehˬ peuˬ laˇ ve 2562 hk'awꞈ leh 2563 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˆ awˬ peuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ ceˇ. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ปริญญา maˇ g'a yuˬ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o, a naˍ โควิด Pehˇ daꞈ ve maˇ jaˇ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, a naˍ awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัย laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ปริญญา chi hk'awꞈ paˇ e leh taˍ piˇ k'ai-a ve yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ปริญญา yuˬ ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัย mehˇ cawˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, peuˬ laˇ ve 2562 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hiˆ awˍ peuˬ taˍ ve leh le 2563 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hiˆ awˍ peuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ. Hk'e k'o le มหาวิทยาลัย mehˇ cawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ปริญญา chi hk'e te piˇ laˬ ve cawˬ hk'awꞈ law k'o 43 pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ le ปริญญาตรี yuˬ taˍ ve a tcuhˉ ma lawˬ le ปริญญาตรี le ปริญญาตรี a tcuhˉ ma ve yoˬ le ปริญญาโท kaꞈ maˇ law le ปริญญาเอก kaꞈ le cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo มหาวิทยาลัย mehˇ cawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaˇ nehˬ liꞈ henˇ awˍ peuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ปริญญา g'a piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ kaꞈ piˇ-oˬ le cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ le. Cawˬ hk'awꞈ leh taˍ piˇ-a ve le peuˬ laˇ ve a naˍ โควิด pehˇ daꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw le liꞈ henˇ awˍ peuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ปริญญา yuˬ cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi มหาวิทยาลัย mehˇ cawˇ hpawˇ kaꞈ le ปริญญา le piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, hpaˍ saˍ hpawˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi tzuhˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hawˇ maˇ g'a dawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi วันมาฆบูชา k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o tzuhˬ kaꞈ maˇ hawˇ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ tzuhˬ ca vuiˬ dawˬ gaˇ yaꞈ hk'aˇ tzuhˬ maˇ hawˇ mehˍ le. วันมาฆบูชา awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi tzuhˬ maˇ g'a hawˇ maˇ g'a dawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaˍ saˍ ve awˬ nyi gaˬ laˇ k'o tzuhˬ maˇ hawˇ maˇ dawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด chi kaꞈ le a loˬ awˬ pfuhˇ ma teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ cawˬ pa k'ai puiˉ jaˇ k'oˆ ma le. Hk'ai te tuˬ naˍ maˇ suhˍ le a naˍ chi lehˬ le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ k'awꞈ pa k'ai ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma teˇ ceuˬ k'awꞈ pa k'ai leh k'awꞈ tawˆ la leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˇ daꞈ k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ le a naˍ โควิด chi kaꞈ le. A loˬ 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 awˬ pfuhˇ ma kaꞈ pa k'ai puiˉ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ pfuhˇ ma teˇ yaꞈ k'awꞈ pa k'ai chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ law k'oˆ ve mehˍ le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yaꞈ kaꞈ le. A loˬ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ loꞈ la ve le a naˍ chi kaꞈ maˇ mehˇ taˍ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh le a naˍ โควิด chi geh awˬ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ naˉ ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lehˬ, naˆ tsuhˇ vaˆ shiˍ juˆ faˍ ve le nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ mawꞈ k'aw hpa beh ve naˆ kaꞈ อนามัย a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ keu puiˉ ve le. Shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o chaw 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 yaˇ daꞈ ve a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo te loꞈ la leh แก๊ง call center k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ le, โทรศัพท์ te loꞈ la leh hpu hiˍ ve biˬ yuˬ ve ceˇ k'oˆ ma le a loˬ chaw kaꞈ suh ve maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ hkui taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpeh chehˇ ve yoˬ. แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chaw teˇ kaꞈ maˇ heˆ law ceˇ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ pawˇ leh le, chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ saˉ naˉ hpawˇ leh te chehˇ law ceˇ le computer teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te k'o hpu chaw le yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ oˍ k'oꞈ e ve law ceˇ k'oˆ ma hk'e k'o yawˇ hui le hpu laˬ kuiˬ laˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'e k'ai ve naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. แก๊ง call center k'oˆ ve naˉ, hpu hiˍ caˇ ve taˍ nyuꞈ mehˍ k'oˆ leh le maˇ heˆ kaꞈ nawˬ laꞈ shawnˍ g'a ve mehˍ chi hk'e oˇ hk'e g'a ve k'oˆ leh le a loˇ ca k'oˆ ca hiˍ ve le chaw yaˇ ve hpu teˇ hpaˍ hiˍ caˇ g'a k'ai tuˬ, biˬ caˇ hiˍ caˇ ve naˉ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ jaˇ law mehˍ le โทรศัพท์ te loꞈ la leh แก๊ง call center k'oˆ ve le. Nehˉ hui htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ leh hiˍ caˇ biˬ caˇ la ve le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nawˬ hui maˇ shiˍ daꞈ ve chaw le teˇ hpaˍ โทรศัพท์ te loꞈ la leh chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o taˇ te mehˍ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui chaw hiˍ caˇ hk'awˇ jaˇ ve kaꞈ le naˆ taˆ leh le aˉ hteꞈ aˉ htaw pfuhˇ tuˬ a leh dawˆ caˇ hiˍ caˇ ve maˇ heˆ awˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ social media online hpawˇ coˇ leh te ve lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sha tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sha tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chaw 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 kaꞈ hiˍ caˇ daꞈ ve le ca k'oˆ maˇ g'a-oˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo le hk'e k'o ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ neˇ hui awˬ to yoˬ le. Sha tiꞈ g'a cawˬ ve le, sha tiꞈ g'a taˍ le, sha tiꞈ g'a cawˬ ve naˉ le. Sha tiꞈ k'oˆ ve chaw awˬ leuˉ maˇ cawˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ sha tiꞈ teꞈ mehˍ le. A loˬ, yaꞈ puiˉ haˉ chaw shaˍ ca hkaˇ bon kaꞈ, kanˉ te aˉ leh huiˍ jaˇ k'oˆ leh maˇ laˬ laˇ leh ngaˬ ceh tiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o, k'oˆ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ le. K'oˆ yaꞈ kuiˬ cawˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai tuˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ heh leh faˍ chehˇ ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ a ve laiˉ mvuhˇmiˬ chaw miˬ tcuhˉ hpawˇ hk'aw loꞈ la ve maˇ law ceˇ le nawˬ. Ngaˬ hui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo law k'o nawˬ le, mui faˉ hpawˇ naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ leh awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ law k'o จังหวัดตาก hpawˇ le ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ hk'e te loꞈ la lawˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ yanˇ yawˇ hui mvuhˇmiˬ shuꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw hpaw tawˆ la ve le. Nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ le a, a naˍ naˍ beuˬ htaꞈ pa taw hpaw tawˆ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le taˍ nyuꞈ taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ shaw heh chehˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ laˬ ve law k'o kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te a ve hk'a suhˍ hk'a dehꞈ te leh la tcuhꞈ mehˍ le. Maˇ heˆ ve law k'o neˇ hui yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ baꞈ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ le haꞈ yuˬ ve law k'o le ngaˬ hui naˉ le yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve mehˍ le. Haꞈ ve teˇ k'o haꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ taˍ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui g'a te k'ai ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ lawˬ hkawˇ ve mehˍ le chi hk'e maˇ heˆ ceh jaˇ yoˬ le. A lo maˇ hpehꞈ-oˬ le huiˍ jaˇ le yaꞈ nyi kanˉ te aˉ ve a ciˉ huiˍ jaˇ leh le, zuhꞈ muiˉ kaꞈ geuꞈ jaˇ laˇ ve mehˆ kaꞈ hk'a dehꞈ ngaˇ maˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ le, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ awˬ yanˇ yuˬ tuˬ yoˬ le. Shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e k'o liꞈ bvuhꞈ leh comment laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ kaꞈ law k'o maˇ kaˆ-oˬ ceˇ, laiˉ kaꞈ law k'o kaˆ jaˇ ceˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o โควิด kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ aˉ-oˬ na-oˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hpehꞈ ve mehˍ le. A naˍ โควิด chi lehˬ le hpehꞈ aˉ-oˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ puiˉ ve le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a faˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ naˬ jaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˬ jaˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o a naˍ โควิด htaꞈ pa taw le a shaꞈ kaꞈ g'a shu k'ai peuˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to a naˍ chi maˇ g'a pehˉ g'a veu laˇ tuˬ ve shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ le. A naˍ โควิด chi kaꞈ hpehꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ le g'uˇ suhˍ hpawˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ ve leh daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui a naˍ โควิด kaꞈ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ le. Hk'aˬ ma k'awꞈ k'ai tuˬ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ naˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve comment kaꞈ g'aw laˇ kaꞈ maˇ g'a le. โทรศัพท์ teˇ maˬ แบตเตอรี่ peu-eˬ law le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ leuˉ leh kaꞈ a naˍ a gawˬ โควิด 19 awˬ pfuhˇ ma hk'aˬ teˇ yaꞈ, naˍ beuˬ hk'aˬ teˇ yaꞈ, hk'aˬ hk'e teˇ maˬ loꞈ la kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ pon k'ai piˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.